हम इसलिए यहाँ आना पड़ा है कि जो अर्बन यहाँ डंपिंग करता है, डंपिंग यार्ड जहाँ है, तो यहाँ में अक्सर कूड़ेदान नहीं करता, यहाँ कचरा यहाँ नहीं फेंकता है। टूरिस्ट है, वो सब भी यहाँ इस तरह का एक्शन करता है कि जो भी यहाँ में आता जाता है, कूड़ेदान करने यहाँ आता है, तो अर्बन डिपार्टमेंट के थ्रू नहीं आके खुद वो अपना पार्टिकुलर रिस्पॉन्सिबल में यहाँ आता है और रास्ता का पूरा बगल में कूड़ेदान करता है। उसमें शराब का बोतल, दवाई का डिब्बा। और इस तरह का जो, जिसको हम एक आम आदमी सुबह सुबह नहीं देख सकते, जिससे जतरा भी खराब होता है, इस तरह का यहाँ में पूरा पदार्थ यहाँ फेंक के रखता है, कूड़ेदान करके रखता है। Kale la ngunu gabo lai ke, ngunu ki gum letra iya tolok iya town e medolu hui godo gona go mok te letra gale galik du. आज हम लोग जहाँ खड़ा है, ये garbage dumping area, आपका हिसाम का ब्रिज का जो ठीक बगल वाला, जहाँ अर्बन डंपिंग करता है, वो एरिया में हम लोग यहाँ खड़ा है। और यहाँ पे निको बांगो वेलफेयर सोसाइटी का साथ में हमारा सीओम बांगो आदि जो पातुम ब्रिज का उस पार का लोग है, उसका रिप्रेजेंटेटिव भी यहाँ आया हुआ है। तो मैं आप सबको यहाँ बताना चाहूँगा हमारे निको बांगो की ओर से, ये आज हम यहाँ इसलिए इकट्ठा है कि हम यहाँ एक सोशल सर्विस कराने जा रहे हैं। हम लोग कई समय से, अभी से नहीं, कई समय से एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम फेस कर रहा है। तो उसका मद्देनज़र हम इसलिए यहाँ आना पड़ा है कि अक्सर हम लोग यहाँ देखा जाता है कि जो अर्बन यहाँ डंपिंग करता है, sorry, dumping yard जहाँ है, तो यहाँ में अक्सर कूड़ेदान नहीं करता, यहाँ कचरा यहाँ नहीं फेंकता है। देखा जाता है, खास करके जो टूरिस्ट है, वो सब भी यहाँ इस तरह का एक्शन करता है कि जो भी यहाँ में आता जाता है, कूड़ेदान करने यहाँ आता है, तो अर्बन डिपार्टमेंट के थ्रू नहीं आके खुद वो अपना पार्टिकुलर रिस्पॉन्सिबल में यहाँ आता है। और रास्ता का पूरा बगल में आप देख सकते हैं, हमारा इलाका यहाँ इस तरह से है कि ये गाबू मेबू ब्रिज, जिसको हिसाम का ब्रिज सामने कहा जाता है, यहाँ से लेके गाबू तक हमारा निको बांगो, जिसमें तीन विलेज होता है, जो आने वाला साल में बढ़ के 10 विलेज होंगे, तो संभावना ये देख रहे हैं। तो यहाँ में जितना इलाका में इतने कई तरह का स्ट्रीम है, छोटा छोटा जो स्ट्रीम है, जो हमारे गांव की ओर से बह के योमगो रिवर को मिलता है, यहाँ में भी अनेक तरह का इस तरह का पदार्थ पाए जाते हैं जो कूड़ेदान करता है। उसमें शराब का बोतल, दवाई का डिब्बा और इस तरह का जो, जिसको हम एक आम आदमी सुबह सुबह नहीं देख सकते, जिससे जतरा भी खराब होता है, इस तरह का यहाँ में पूरा पदार्थ यहाँ फेंक के रखता है, कूड़ेदान करके रखता है। तो हमारी ओर से हम बहुत ट्राई किया कि इसको किस तरह से रुकाया जाए, और ऐसी बात नहीं कि हमारी तरफ से एक्शन नहीं हुआ। कई बार हमने एक्शन किया, पकड़ा, रेड हैंड किया, और उसका ऊपर जो हमारा बायलॉज का हिसाब से हमने एक्शन किया, उसका ऊपर हम फाइन भी लगाया। लेकिन ये कब तक इस तरह से हम लोग नहीं चल सकता है। तो हम लोग आज इसलिए मास मीडिया में यहाँ आकर में आप लोग का सामने आकर के ये बात को रखना पड़ रहा है। ये मजबूरी एक तरफ से देखा जाएंगे तो इससे नहीं होता। और आपसे मैं ये बात बताना चाहूँगा, खास करके मैं खुद NBWS general secretary हूँ, तो यहाँ पकड़ने के बाद किसी को भी, जो भी डिफॉल्टर पकड़ जाने के बाद में कहीं ना कहीं वो एक्सक्यूज़ करते हैं। ये कहा जाता है कि हमें पता नहीं था कि ये जगह है, वो जगह है और यहाँ में नहीं करता, ये हम मालूम नहीं था। मालूम सिर्फ इसी है कि या ये तरफ में कूड़ेदान करता है, यहाँ में अर्बन वाला कचरा को इधर फेंका जाता है, वो जानकर यहाँ में आता है। तो एक तरफ से हम ये भी मान सकते हैं कि यहाँ एक टेम्प्रोरी, अभी देखा जाएगा तो ये टेम्प्रोरी है, ये मैंडेटरी नहीं है। यहाँ में ज़रूर अर्बन वाला डंपिंग करता है। तो एक तरफ से एक भी ऐसे भी हो सकता है कि आप वहाँ जाके अगर डंपिंग कर लेते हैं तो वो भी थोड़ा एक्सेप्ट करने लायक है। लेकिन हम ये नहीं बोलेंगे कि यहाँ में आकर के अभी से डंपिंग करो, ये नहीं बोल सकता है कि आप लोग तो जानता ही है अभी किस तरह से स्थिति यहाँ बना हुआ है। मैं थोड़ा एक बिंदु आप लोग का सामने ये रखना चाहूँगा कि हमारा राइट को किस तरह से कर्टेल किया जाता है। ये थोड़ा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और हमारा सरकार से भी एक निको बांगो की ओर से, निको बांगो वासियों की ओर से एक छोटा सा प्रश्न है। आप जानता है national green tribunal act का हिसाब से, NGT act का हिसाब से ऐसा कोई रिवर या किसी स्ट्रीम का सामने बहुत करीब या नज़दीक, वहाँ पे आप कभी भी dumping yard establish नहीं किया जा सकता। यहाँ तो आप देखिए, वो ये साइड से मेबू होके आता है और पीछे साइड से न्योंगो स्ट्रीम होके आता है। तो ये ठीक एंगल में पड़ा हुआ है ये ग्रेवयार्ड। ये थोड़ा चिंताजनक की बात है। तो कभी-कभी हम ये भी लगता है कि इसमें हमारा राइट को कर्टेल किया जा रहा है। हमारा फंडामेंटल राइट है, जो अन्यभाषी, जो भारतवासी है, जो अरुणाचल वाली है, जो आलो वाली है, हर किसी के लिए फंडामेंटल राइट है। हमें भी साफ सुथरा इलाका में पनपने का, जीने का हमें संविधान राइट देता है। लेकिन अब यहाँ ऐसे लगता है कि यहाँ कर्टेल किया जा रहा है। तो इस पे भी हम लोग थोड़ा दुख है। और उससे भी ज़्यादा दुख की बात यह है कि देखिए, संस्कृति, परंपरा आप सब जानता है। हम गालो और खास करके यहाँ जितने भी नॉन ट्राइबल आलो में रह रहा हो या फिर कई जगह से, अन्य जगह से आलो में आना जाना लगा रहता है, उन सब के लिए भी हमारी आस्था, हमारी परंपरा, रीति रिवाज आप सब जानते हैं। हम उसे अशुभ मानते हैं। जो पूजा पाठ से जो सामग्री, जो वेस्ट मटेरियल आता है, जो आग की दुर्घटना से जो सामग्री यहाँ आता है और मैयत से, फ्यूनरल सेरेमनी से जो वेस्टेज यहाँ लेकर के आता है, इसको किस तरह से डेफिनेशन करेंगे आप हम? इतना तो नहीं होना चाहिए। आप सब, हम सब एक responsible, as a human being, civic sense at least हो जाना चाहिए। इसे हम इस तरह से मानते हैं, तो जानता ही है, ट्राइबल हो, नॉन ट्राइबल हो, सबके लिए एक तरह से ही लागू होता है। इस तरह की सामग्री को यहाँ आकर के कूड़ेदान, कचरादान यहाँ करता है, यहाँ फेंक लेता है। इसे हम श्राप मानते हैं, बददुआ मानते हैं। तो क्या ये हमारे लिए श्राप नहीं है, बददुआ नहीं है? तो मजबूरी हम ये आज प्रश्न करना यहाँ ज़रूरी पड़ गया, इसलिए प्रश्न कर रहे हैं। और बाकी जो है हम रेस्ट्रिक्शंस पहले से लागू थे ही, फिर भी आज आप लोगों को नए सिरे से मजबूरी ये है कि हम रेस्ट्रिक्शन का बारे में भी थोड़ा बताना चाहूँगा। निको बांगो, यानी कि यहाँ हिसाम ब्रिज से लेके गाबू मेबू तक जो रोड साइड में ही नहीं है, बल्कि रिवर, हमारा फॉरेस्ट, हमारा ज़मीन, हर जगह में अभी से लेके कोई भी कूड़ा कचरेदान ना करे, कोई भी डंपिंग ना करे, ना फेंके। और बिना इजाज़त, मैं तो कहूँगा इजाज़त भी अभी मुमकिन नहीं है, यहाँ कोई पिकनिक, कैंपिंग ना करे। 7 बजे के बाद में शाम को यहाँ कोई घूमने ना आए, ये बिल्कुल हम इसको रेस्ट्रिक्ट करता है। और यहाँ में हमारे नदी में आकर आप किसी तरह का फिशिंग, नेटिंग, किसी तरह से भी यहाँ बिल्कुल पाबंदी है। और हमारे यहाँ का फॉरेस्ट का एसेट जितने भी है, उसे बिल्कुल ना हाथ लगाए। ये सभी आलो वालों के लिए है, सभी tribal, non tribal सभी के लिए है। हम सभी के लिए यहाँ ये बात को यहाँ रखने आए हैं। और साथ साथ में एक छोटा सा एक यहाँ मैं बात रखना चाहूँगा कि आज थोड़ा सा एक दुख का बात थोड़ा बताता हूँ। देखिए, ट्रैकर वाला और ट्रक यूनियन वाला और पिकअप वाला, छोटा हाथी यूनियन, इस तरह के जितना गाड़ी कैरियर है, आप सब जानता है, चोरी छुपे यहाँ में आप लोग डंपिंग कर लेता है। यहाँ में आकर के आप लोग कभी भी ऐसे नहीं होता कि दिन दहाड़े पकड़ा गया, बहुत ऐसा कम समय होता है। आप लोग रात को, शाम को, सुबह को आता है, यहाँ में आकर के आप लोग दान करता है, देता है, डंपिंग करता है। इसमें देखेगा तो आप लोग मालिक का नाम बाद में फंसने के बाद ले लेता है, ऐसा नहीं है। बाद में जब हम लोग केस में उतरता है, जब बारीकी से जांच करता है, तब जाके ये मालूम चलता है कि कभी भी मालिक आपको ये नहीं बोलता है कि जा करके निको बांगो साइड में रास्ता का किनार में फेंक के आओ, कभी भी कोई भी नहीं बोलता है। आप लोग गलत जगह में डंपिंग करता है। और एक बात यहाँ से बताता हूँ, अब से आज से जो भी पकड़ेंगे, जो भी यहाँ दोषी निकलेंगे, वो ये बिल्कुल नहीं बोलना कि एक बार के लिए माफ़ कर दे, हम नहीं जानते थे, और रिश्ता में आप मेरा मामा भांजा लगता है, साला लगता है, जीजा लगता है, ये लगता है, वो लगता है, बिल्कुल वो काम मत करिएगा। और मुझे लगता है कि MPL news और आलो टुडे, ये यहाँ का आलो का पूरा एक leading news feeder है बोलने से, और लगभग आलो का जितना भी व्यूअर्स, आलो के नहीं बल्कि यहाँ से भी और अनेक जगह पे बारीकी से देखे जाते हैं। और अब के बाद अगर ऐसा हुआ कि हम लोग मालूम नहीं था, इसका इन्फॉर्मेशन नहीं था और वीडियो भी हम लोग देखा नहीं था, इस तरह से हुआ था, हम लोग बिल्कुल मालूम नहीं था, अगर इस तरह से आप लोग बाद में बात रखते हैं, बात बोलते हैं, तो बिल्कुल भी जिम्मेदारी खुद के होंगे और वो बात पे हम लोग बिल्कुल तवज्जो बिल्कुल नहीं देंगे। ये है। Thank you. Hilo ke bomo diko holo, yarnam pongko ko komido, MPL News, Aalo News, delokke, hilo ke takam, Ekidum hila bane ibom dunam longa. Holo Nyiko Banggo Welfare Society e ngolum kom kobor bila delokke Siyom Banggo lok ngo Tatok Jerang, Siyom Banggo Secretary, Gaonbura Association nokui kom Secretary, delok lega engo hilo hol adung. Banggo Secretary hisab elang delokke Banggo side lok delok hilo ke longa hok ibom nam ato hem ngo talik kalik la airudom midola Nyiko Banggo em koidung delokke Aalo town hok lega ekom delokke ngok Siang, especially ngok Siang district takam em kom hi aiti hi lukan bi enam ato ko idom ngok kanam lok abom hidung. Deinam e holo hilo ke gidum holok botte ana point e hi ato belum belum na topom him nolu kom kadung. Ngok Siang district lok Aalo town holo bojar enna along enna delokke office agir kana enna kom bedu beda hem nolu kayar dung. Hi buluk urban development, urban department e todo iku mepala jega angu angu lok ato toling nam him belum nam him katu la hiloke Nyiko Banggo e him ami takam em kado lengkan laju kam lunam gongnam lok delokke social service ila hilo holo anter ageri e idung hiloke longa holo. Deinam e ngokom Siang district dan lok lang Siyom Banggo lok dan lok ngo adola ludung. Ngokke kom hi kanam e aroru e ngo hilo hupak Siang district pe idoku kom ngo Aalo town West Siang e yedu lokke kala kala kadung. Deinam e deddina holo kebang em iliktung holo lodum em Nyiko Banggo e buluk Banggo area him ibom hidung longa lokke polo lokke ditak lokke lengkan yardung. Deinam e holo ngokom kumdung lokpe tarak yeksi pangin koreng boleng dan nok hana takam e kom delokke Sirit Banggo Mopu Molom Rumgong dan nok delokke ngok Siyom Banggo Damda Lorging Mori Jomo Pangkeng Bari Sipeng lok mina kiding e kom tongko tongko la atiem belum belum em todung kumi bedalo kudung. Nguluk kanam e hi Nyiko Banggo Welfare Society ke ibom nam e bedang e edi lodi belum yen ngulu amie kom kangir dung nguluk Aalo town nok kangana kiding e kom aing amo bek ai hana kiding e kom nguluk bedang e belum milo kangir dung delok legape hiloke him ngokom airu koidung delokke aroru e hi ati hi idung hi bulu abide kom luyepe ngok lunam e ngo Tatok Jerang ngok lunam e holo yuri toho nyam atiem kom ati jega atel hol gelik dung. Tale hinem himangem kom tale hinem kom yudum hidung. Yeko air holo geku air holo telok belokke bedalok ingkona mesuka amolo ge ingkona eding erak ona ge luri gari lok accident nem kom holo petom gelik dungku deinam e hi ngulu aroru e mamo yai ke yenam lokom de jega air lo ima em lunam lok hi ibom dung ngulu hekem kom anyong ko ngulu iko em separate separate ibi lamil aidung delokke emegula megu huyu kem kom holo gelik dung. Holo abit jega takam lok belum bekam na ato dadi em gedum idung megu huyu emegu tu de pesonam e dem kom holo gelik dung deinam e hi takam e mibo huye nam ko idung nulu kane kom takam e aya ekum lo dudulang kom katoka. Hi ina kidi hi imur mang hi kom ai personal lega imang ai ke reputation ngulu de de idom ilom bottenam ati hi imang bane lega idung deinam e ngo hilo koidung Nyiko Banggo Welfare Society Chairman, President, Secretary takam delokke Executive Member delokke ngo especially Nyiko Banggo hok takam abu gumin hoin abu kiding takam em ngo him yameng mimum yam e takam em ngo koidung. Him takam e ngokom Siyom Banggo adol ato kangunam hol lungunam kamang ngokom kumdung. Edit ko botol tiruk doruge ido hin bedang lo kumi kuma idola. Ye medi hupak ke loke bulu be board lo adbitung menying konying ki atti dung bulu. Hupak hilo ke loke biang ako berog ya bulu botte pain la ngulu takam ngulu kom tolik dung. Delokke takam ngohin holo adona de agom ko lutem dung. NPL delokke Aalo News em ngo delok buluk ki ngohin kate hido la pas hil holok kala ibilai kam medung ngok Patum Bridge road kon nokom. Holo Nyiko Banggo e strong dung. Ako ngok ke elo kom ngulu kom Siyom Banggo e kom strong e takam em ilam metung elo kom mimum yameng e ami e kangir do bedu bedalo. Holok ke men pagiem elo idung. Deme ipena kiding e kom ina kiding e kom. Hupak ke lok ke de kom anchi langka. Ngulu kom. Hiyom banggo hirit banggo elo kom delokke hi ati nyola rula nyola ipenamem nulu open e kiangku e kangir tato ila yedung deiname. Ye medi bedu bedalo deke kapa tatpaen. Ajengem lalang kam ngokom tolik dung banggo secretary. To dannok ngok dannok lulik dung deiname ngohin nguluk elo kom de kodol ima eka. Deiname him ngokom support dung hilokem ngok banggo siom banggo lokkom Siang district trop lokkom ngo airu him ngo airu mido talik kalik do deiname de ngok agome. Ngunu Hisam area hoka ngunu Hisam hok kalela ngunu gabo loi ke. Ngunu ki gom letrai ar tolok inya town e medolu hui godo gonar we mok te letrang gele gelik du. Oke, inya uitani alma ba ni hin tun ke hinnam inya na gertal hinnam. Rape fagla yola gapunyor milla. Idol ui oko ui ga de nguluk pele tete moka. Inya dolu pa mok pele ba gala gala la ido higum innam. Ngunu talle ko de ba. Ngunu ajiam la ye higi manyi ke nyi inna ngunu bonem iar du tama. Lotso ba ayong gala. Oko aram rokom ba gala idola. Ngunu letra ma ngunu koko. Madu mek kem negi na madu mek kem ngunu koko. Oko erap tel ma mi ngunu koko. Embi idola ngunu bolokin. Hikrang ko bemaram rengka de du. Oko hoka letra patra negi ma ngunu dolu pa bol ba nya pori du. Agle ga be. Tolo higo dogo ke bedo be hin. Ay ay ga dolu lo kan pakam. Oko inya Darka Kabu. Oko town hok naru tolok arbana ui yomem. Te te le la ho pura ngunu mebu. Inya ho Hisam leki oko. Oko ngunu kuari bolo gelo grano ne iar do higum. Kagi yong ne. Aru apa ba damam lama ye, ajiam lama ye. Hibi sajar ba ngunu melken lo elle tu. Ekle ga ba ngunu higum. Nunne ya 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 ho lo be hin. Ayo kai pa la ga hi area higi. Naru ga area ingke ko ba bu ba ido higum. Letra iji mam la mu plagi ga mu ma ba ni ga digi. Yo higum ni ga ni pa ni ko de go mu ma ba. O ko ni ye ye ba mu ma ba him. Mum ba ko de go ba mu la ne ga ne ga mi gi. Pura galik la ige ila hilok lok ke. Ho ye du galik na. Ek ko ka ngun 20,000 ba la ye. Oke, mete lo hin report la legam tu kor lo hin do du. En nam nung pura ra kota lo ngam du em bim palam ma ayom. Dos cholo aram rokom ba galik la. Negi nam idu ui alma nam biak lu pelok ba. Galik ru yo kam nam kum dang na. Oke, ngoke tolo ngoke dolu dolu ke blok ke do bein. Ayo dolu lo galik galik ma ba. Alban gede ba ayom gale la yorap gale la. Ngunu Hisam le, leki o Hisam ba, o kuari ba galik la le dok la ga ba le lo. Igi ngunu dolu pom me, oke igi alo siap banggo au anyi ko ina du bunle ngunu support ba du. Ana igi ngunu igi ngunu isiga loko wa ko kayam. Ala ke ne lango kaye. Ime igi ngunu alba me ma sa. Ime ngo hilo hilo ke. Au me ngo mente dang ne. Ramda la ngo kami ne really ngo Nyiko Bang Welfare Society ke chairman ne. Ngunu ga leke loke chairman amada oke yehon ga delahin, ihogan ga delahin, him system igi maji ba restriction ito. Oke ila ila inme hige ngun burdam in dile tu, him burdam dile rumok dolahin. Ngunu ga alo town ok dulu na nyiga de, ngunu Nyiko bagam. Oke ngunu siom bang nyiga de. Ngunam nyi mu madu. Gandaru ga de mo gelik du. Government menyi ke nyo elot la gadwa ruto. Boling ga kuma. Bada tahu yak judu kwai. Em binda ngunu upai gama yada na go hige ngunu yang kondisi la yela doba. Ngunu ngunam government nya jima, dorma jima, hogun lo nam yela kuma. Ok laga be hilo ngunu media ngok tu nam. Hilo ga media ngunu men nam hok naru ngok hisab lok ngunu higo dogo kaila pe, ka pail pe, hok kalela ngunu men namim aji polo ji bolo aldo. Em mayom yalu yasu yada na nende do. Em dagla, ngunu ga first restrict nam, Nyiko ga restrict nam. Gabu hok kelela, oh, sorry, inya hok kelela. Hisam bridge hok kelela, Gabu bridge algo ba, ngunu ga Nyiko area. Hok ara hok ngunu ga outsider agum ni ya, motumin la mai, homen petab la mai, ek nombor. Ok, pala mai. Em inam lega ba, ngunu ready du, nun nam ngun permission jiye, kotka. Ngunu malik kaman gai ba nun hok adala abuk ba lela motumin la. Ok, inya kusi pahila, ekma kusi lahila, malik kaman gai bidu. Nun ngunu kotka ngunu jinam lega ready du. Lakin ngunu mempa pa lagi ye. Em dagla ok, nijir yami hogo ngunu inya hogo, nyongo hogo, nijir yami pokati la, ok, inya picnic siknik dola mai, ege ngunu totally restrict dona. Ok, sabar la mai agum ni hogo. Bom itu ngunu ga ekdom already ban hai usme. Bom itu mensei kama. Inma ngunu ga, Nyiko ga, Mennam higi nyi gade mena nyiko be yoja be ade gu mendu me flagi ma ngunu gi majab iluk ihar duku ai. Nunne kadu la pe isdai higi kasra inya higi beli gal la istuku. Hi ngunne adu iduku tupak duk be. Ok laga be ngunne hilo mendu na hilo ge nguge Siyong Banggo alo ke ngunu ge president secretary ngunu gong numa nunu knowledge luin dak lagi du. Hi su hi ngunu nyum nya ge Siyong Banggo ge nyawi du. Ok ngunu nyi gadu dok inyap du ku inma. Kojo inya ajen gade mengang ka inya gadem medum mekek. Hin alo lo jahin tol em gula. Inya tolo police colony tol em gun me hogo pura gutu gu gadem galen idu kwai. Esa esa case ya kadu higim dung totally hingun bendo na isgalo ke hingun gem kumai. Yene gadup kai kudung Banggo atu action am lai. Oke action la ma min ya me gad itu inya lakum ila do egem aga husarik pe hip hit laka ima gama bolo ekdom gakio ka na hi mendang na. Oke nyi go gur tar la hila iyo ngunu local lo ui mopak du yalu yo gapak du. Em gad demin hogalik du ai. Ga punyor ga iyom hogalik du. Ok laga be him gade hi ngun na mudela. Ta town hok dulu na gade ok ngoga. Samne hok dolu gade ngun request dang na. Nunu ga ya lo ke yalu ya ho gom yomin ag jegal gesto ka. Hok te te bagel ge mu ka te hi ngodu ga. Town na nyum ma ngo kad na me hok dolu. Town bai hok dolu gade hin em bai do yalu ya ho hok galik da. Isgalo ke ega ngun da pura bendo kana gem kumai. Ok. Inyam pe ngun na ar kusi be duai ngun hap ngun em kuma dona hogo. Niko ga bona. Ingun nagem restriction ngun el le tu. Em dag la ngo. Hilo ga ngo ke. Mennam higim tan ga de alu ba polo ila pe mudag na. Ngo ag ngo hog lel pe mudu. Thank.